los ntsuag, peb tuaj los ntsuag puag tom lawv hais ib qhov tsis, peb los lawm ntsuag no, peb los cas ntsuag no, peb los muag lawm, hnub no yus laib xya hlu. Ib co tseem noj mov lawm. Ho peb ces tshaib plab kawg tsis muaj tsis noj. Tshaib kawg kawg li kau av tom no ntsuav. Muaj tsis noj ces noj nqaij li noj nqaij xwb os. Muaj tsis noj li, tiam tus no ces peb haus tus dej ntawd na. Peb haus tus dej ntawd xwb os. Peb los ntsuag mas thaj sab. Peb noj su, peb noj su na, peb tuaj los ntsuag ces peb los noj su. Peb los noj su ntawm no ces peb ib leeg ib rooj mov no ntse dej xwb na, ntxuag kua txob xwb os, tsis muaj dab tsi noj li na. Sab heev, tsis muaj dab tsi noj li os. Yus khwv no noj no tiag tiag. Peb cov mov thaij ze nej saib na. Thooj no yog kuv thooj ntag. Kuv thooj me. Mas, peb cov mov cov kua txob qhuav li no na. Hluas nkauj tuaj los ntsuag na, hluas nkauj tuaj los ntsuag, hluas nkauj tuaj noj mov ntsuag txhob txhob xwb. Peb txom txom nyem peb tuaj los ntsuag xwb. Ib chim mas thaij nej saib dua na, kuv yuav noj mov tsam peb lawv muab noj tag lawm. Xav luag daws. Kuv laib xya lus. Kuv laib qhov tid thiab, laib qhov nyob nyob rau hauv qub. Tshuav kab pem toj. Tham mas, zeem huab ntsej muag tsis paub dag, tham sis ntxuav tsis tau taws. Huab noj tshuaj rog hnub no sab puag npawv tiag tiag. Maiv Thoj cov tshuaj na. Twb mus huab lauj lug twb Thoj mus huab mus yuav tes xa vas. Tau ib xees 20. Suab Yuj Mim. Peb ua kom nruj nruj. Kuv muab coj los pleev kuv tej no kom nws txhob lawm tsoom xwb. Kuv tsis yog yuav coj los zoj mis. Yog muaj cov tshuaj kom me me mas cov khav thiab yom. Pais mus ciaj tsis hnyav thiab lauj. Koj ev dej thiab. Peb noj su tas ces peb mus. Mas na, mam thaij dua nej saib os.